Kodi munayamba mwazifunsako kuti kodi ndi chifukwa chiyani dziko laling'ono ngati Israeli limatha kupirira kumvula ya midzinga ya masauzande ambiri popanda kugwa? Lero tikulowa mkatikati mwa nzeru za anthu zomwe zasintha nkhondo zamakono kuyambira ku Iron Dome mpaka ku mizinga ya Aro yomwe imaphulitsa zinthu kunja kwa mlengalenga. Iyi si nkhani yawamba chabe koma ndi nkhondo ya nzeru, sayansi ndi ndalama zosawerengeka. Takulandirani ku nkhani yathu yodzama mtsiku la lero, ndipo mu video ya mtsiku la lero muli ndi ine wanuwanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Zida zomwe tikhale tikukambirana mtsiku la lero zinapangidwa ndi anamatetule angapo kapena kuti mikhulang'ona eni mitu pakulingalira nkhani za sayansi maka ku nkhani ya zida za nkhondo. Ndipo anthuwa mmodzi mwa iwo ndi Daniel Gold, yemwe amadziwika ndi dzina loti Dr. Daniel Gold, ndi yemwe adayambisa lingaliro la Iron Dome. Ngakhale akuluakulu a asilikali poyamba ankakana lingaliroli, iye anapitiriza kulimbikira mpaka chidachi chinapangidwa. Ndipo titatha kuona ameneyi tili ndi mkulu winanso yemwe ndi namatetule pa nkhani ya za sayansi maka kumbali imeneyi ya zida za nkhondo, yemwe dzina lake ndi Dov Ravivi, ndipo iyeyi amadziwika kuti ndi atate wa Arrow Missile, ndiye kaswiri yemwe anasogolera gulu la Israel Aerospace Industries imene mwachidule amangoti IAI kupanga chida cholesa mizinga ikuluikulu ya ballistic. Ndipo titatha kuona pamenepo tili ndi Kai Mukiwa, kaswiri wina yemwe anathandiza kwambiri pa sayansi ya rada yomwe imazindikira mizinga mwansanga kapena kuti kuchita sensi pamene mabomba aponyedwa mdziko la Israeli. Koma mwina ena nkumazifunsa kunena kuti kodi dziko ngati Malawi lilibirenji zida zonga izi, kodi dzikoli silingakwanise? Ndini mafuna ndikupaseni chithunzithunzi cha ndalama zimene zimakhala zikugwiritsidwa ntchito popangira zidazi, ndi muzipasa yankho nokha kunena kuti dziko ngati Malawi lingakwanise ndi ikonomi yathuyi. Ndiponso apa mpomwe mudziwe kuti chitetezo sichotsika mtengo, ndipo ndalama zimene zakhala zikugwiritsidwa ntchito ndi ndalama zochititsa mantha. Tsopano dziko la America lakhala likupereka ndalama zopitirira $10 billion pothandiza dziko la Israeli kupanga zidazi maka zida zotchedwa Iron Dome komanso Arrow. Mtengo wa mzinga umodzi maka Iron Dome ndi 40,000 kapena kuti 50,000 pa mzinga umodzi. Chimenecho ndi chiyerekezo chimene chinatuluka kuti ngati mungafune kugula chida chimenechi muyembekezeke kupereka ndalama pafupifupi $40,000, range yake imeneyo kulekera pa $50,000. Ndipo chida china chimene amachitchula kuti David Sling chimene ndi chapafupifupi $1 million pa mzinga umodzi. Ndipo chida chimene tachitchula kuti Arrow chimenechi ndi chapafupifupi $2 million mpaka $3.5 million umodzi. So budget ya nkhondo maka pa nkhondo ya 2026 Israeli kuti yaononga mabiliyoni amadola pa masiku ochepa chabe kudzera mwadzidazi. So nokha mungathe kuona momwe ndalama zake zili zochulukira ndi kuzifunsa funso loti Malawi lingakwanitse dziko limeneli losaukali kukhala ndi zida zonga idzi. Ndikukhulupirira kuti yankho la funso limeneli mwalipeza, ndipo mbali yomwe muli ndikukhulupirira kuti muli mbali yanga yonena kuti dziko ngati Malawi silingakwanise kugula, osati kuti timadziyang'anira pansi koma chifukwa tikudzidziwa bwino lomwe enu akefe amene ndi nzika za mdziko lino la Malawi. Tsopano mu nthawiyi mundilole kuti ndifotokoze mwatsatanetsatane momwe zidazi zimagwirira ntchito mu nthawi ya nkhondo. Ntchito yoyamba ya zidazi ndi kuzindikira radar
kapena kuti detection, ndipo radar ndi maso achida chimenechi, ndipo imatumiza mafunde a radio waves mwamba nthawi zonse. Mafundewa akagundana ndi chinthu chilichonse chochititsa mantha monga mzinga kapena bomba, amabwerera ku radar nkuuza kompyuta kuti kuli chinthu chikubwera, ndipo malo mwake kompyuta imachita decide kutumizano zida zochita ataki bombalo. Ndipo ntchito ina yachiwiri ndi kuwerengera ndi kompyuta kapena kuti battle management and control. Radar ikangozindikira mzinga imatumiza uthenga kumalo oyang'anira nkhondo kapena kuti control center, ndipo apa makompyuta amphamvu kwambiri amene ndi a AI amawerengera izi m'masekandi ochepa, ndipo iwo amachita detect zinthu monga izi kufuna kudziwa liwiro kuti kodi mzinga ukuthamanga mwamtunda wanji, kodi ukulunjika kuti kapena kuti ugwera pati, ndipo kufunika kwake nkwakuti ngati mzingawo ukuoneka kuti ukukagwera mphiri kapena mnyanja komwe kulibe wanthu, kompyuta imalamula kuti usaphulisidwe kapena kuti asawononge mizinga yodula polimbana ndi bomba limene silili ataki kumalo ofunikira, malo mwake imalesa kuphulisako. Koma ngati mzingawo ukulunjika m'mudzi, kuchipatala kapena ku gulu la asilikali, lamulo lophulisa limaperekedwa nthawi yomweyo kudzera mwa kompyuta. Ndipo ntchito ina ndikuponya mzinga wotchinga kapena kuti the intercept, ndipo lamulo likangoperekedwa mzinga wotchinga kapena kuti interceptor umaponyeredwa mwamba, ndipo mzinga umene waponyedwa uli ndi kachipangizo kake ka radar kapena kuti sika kutsogolo kwake, ndipo umapita kukakumana ndi mzinga wa mdani uli mwambamo, monga momwe mpira wa tennis ungagweserere mpira wina mwamba. Ndipo ntchito ina imene ndi yachinayi ndi kuphulitsira mwamba kapena kuti distraction. Mzinga wa Israeli sufunika kugundana maso ndi maso ndi mzinga wa mdani, chifukwa ukangofika pafupi kwambiri ndi mzinga wa mdaniyo, mzinga wa Israeli umathamula bomba lake laling'ono lomwe lili mkati, ndipo bombali limaphulika nkupanga ziduswa zambiri zamphamvu zomwe zimaduladula ndi kuphulitsa mzinga wa mdaniyo uli mwamba, bomba lonselo nkuonongeka lisanagwe pansi. So chida cha Iron Dome chimachita detect kuchokera pa mtunda wa 4 km kapena 70 km, ndipo iwo amagwira mizinga yaying'ono yomwe imaponyedwa kuchokera pafupi. Ndipo chida chochedwa David Sling chimenechi chimachita detect kapena kuzindikira mizinga ya adani pa mtunda wa 40 km kulekera 300 km, ndipo amagwira mizinga yapakatikati ndi ndege zopanda oyendesa zija zimene amati ma drones. Ndipo chida chochedwa R2 and 3 chimazindikira kapena kudziwa kuti mizinga ili pa mtunda otalika motero kuchokera pa 2400 km, ndipo amapita kukatenga mizinga ikuluikulu kapena kuti ballistic kwinaku ili mwamba kwambiri kapena kuti space. Ndipo pa nkhondo ya February 28 mchaka chino cha 2026, Irani inaponyera Israeli mizinga yomwe inali yotsatidzana kwambiri kapena kuti swarms, ndipo zidazi zinagwiritsa ntchito nzeru za artificial intelligence kugawa ntchito. Iron Dome inali kutchinga mabomba ang'onoang'ono pomwe Arrow inali kuthana ndi mizinga ikuluikulu yochokera ku Tehran isanalowe nkomwe mlengalenga wa Israeli. Ndipo malingana ndi ripoti imaonetsa kuti Irani inaponya mizinga yopitirira 500 ya mtundu wa ballistic ndi cruise pa nthawi imodzi, ndipo zida izi zomwe tazikambazi zinatha kutchinga pafupifupi 90 to 95% ya mizingayo. Kupambana kumeneku kwapangisa kuti mizinda ikuluikulu monga Tel Aviv isaonongeke kwambiri, ngakhale kuti nkhondoyi ndi yoopsa. Koma pambali pa zomwe ndafotokozazi zomwe ndi mphamvu zomwe zimaonetsedwa ndi zidazi, palinso zofoka ndi zovuta zomwe zidazi ili nazo. Palibe chida chomwe chilibe chofoka, chimenechi ndi chimene mumayenera kumadziwa. So kufoka koyamba kwa zidazi nkoti ngati adani aponya mizinga yopitirira 5000 pa nthawi imodzi, Iron Dome
imalephera kucheza yonse. Ndipo chinthu china ndi chakuti kusowa kwa mzinga kapena kuti supply, mizinga yachitetezo imatha msanga ndipo kupanga ina kumatenga nthawi. So chidachi chikakhala kuti chatha mizinga mkati mwake, pamadusa nthawi kuti mizingayo ipangidwe, malo mwake ndedinso sichikwanisa kuchita detect kapena kuzindikira ndi kuthana nawo mizinga imene iyaponyedwa. Musaiwale kuti ikachita detect kapena kuzindikira, chotsatira ndi kuchita react mu njira yoponyanso nawo mizinga yothana ndi bomba limene laponyedwa. So nkhani ina ndi nkhani yokhuza chuma. Ndani amatha kuponya mzinga wa $500 koma Israeli nkuononga $50,000, zimene ndinso kufoka kwake kunena kuti chifukwa chidachi nchodula kwambiri, ngati mwakenso mukuyeneka kukhala mizinga yodula. So adani akaponya mizinga yoti ndiyotsika mtengo, koma chifukwa choti icho chachita detect chimayenerekabe chituluse mzinga, koma mzinga wake umakhala wodula kusiyananso ndi umene uwaponyedwa, umene uwachitidwa detect. So zofoka zake ndizonga ngati zimenezi. So ndikukhulupirira kuti ndakwanisa kupereka chithunzithunzi komanso kumveketsa bwino zokhuza momwe chitetezo cha mdziko la Israeli chilili maka pa nkhondo. So tekinoloji imene taonayi si nkhani ya nkhondo yokha, koma ndi chizindikiro cha momwe nzeru za munthu zingagwiritsidwire ntchito kuteteza miyoyo. Dziko la Israeli likupitiriza kukhala pa ng'alu wa moto, koma chifukwa cha sayansi monga Daniel Gold ndi Dovi Lavivi, mmwamba mwawo muli chishango chosasunthika. Kodi inu mukuganiza kuti tekinoloji imeneyi izathesa nkhondo kapena izangonjezera mpikisano uwazida? Siyani maganizo anu mu comment mutsimu. Musaiwale kuchita subscribe ndi kudina beru kuti musaphonye mbali yosatira ya mndandanda wathu wa nkhondo zamakono. Ine ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Zikomo kwambiri kamba kokhala pamenepo. Musasiye kuonera mavideos osiyanasiyana omwe timakukonzerani pano pa Samavita YouTube channel.